Hage chini tiprasani leader Sar David Murasi bo agolini simi Delhi jora pedal yatra hmai thang tongmani hage Assam par ngmani yagulo bo West Bengal par ngmani yagulo bo tabuk sogijak Biharo hake Mia Bihar sogoyo hake tini chengkok tomani bising tinuka bo Bihar sogimani yagulo ajagani student rok bono help khaye tui rok khanika hake amono tui bo pini Facebook account no share khlaikate ajagani borok rok kisemisa chubawi tongmani amono bo share khlaika tomani bagi himale chung thangnai 2-3 din chikang nuka West Bengal loga amsuk jora tike chubaja gyang to mane at least ajagani thekele tekisa chubaja ka haipano chini yang notice jesuk chubajang mani hai ajaga o ongi meya to mane bagi himale chini yang notice chini tiprasani je nobar shipsa hoi tong mani hai ayanga amsuk shipjagya amani bagi no chini tiprasani kuno phano bahai manyani bagi borok ajaga o tiprasani kuno saimia je tiprasarok bahaike buti sise sono choliyo tong amoni bagai kun phano bong ajaga chubanani borok bukha kri haita hake je baksa bukchu sungkakai je Sar David Murasi ne tawni bagai hainoro amdike humi tong kai sung samani miagolo borok amte ni bagai ne chubamani nukhachang hake amono tui bo video khlai saka je live faye je chini tipra sarok notice ho kobangma haseo tong norjot saimano asamo bo tong chini tipra sarok tai Meghalaya to je lama ganangai kaisa jaga panase miss kre je tipra sarok tongmani hai hini saubo haike amani bagino je tipra sarok bo chubaka te a jagani je indigenous tongre borok bo chubaka khasi rok garu rok Meghalaya ni tai je chini tipra sabai kringjak bodo dimasa borok bonorok Assam rok Guwahati rok chubamani nuka amrong no tui bo hamaja nugai live phaye bo saka tai je amsuk ke je chini tipra sarok ni nobar nangai je notice ho chubawi tongmani hai chubajangmani hai yango tai chubajagmaya rang amo kwbangma nang kurur lakh phanordi amsuk yango tai khlaijagya nei saka tai kaisa kokma sasinai tiprasar ni yang pelede tiprasar ni chamong tai tiprasar ni hamjak mung aguli ni simi himi phaimani mungsa hamjak mung te chamung ni komi inglia sini tiprasaro amsake chamung te hamjak mung rukha Meghalaya phaibo je jaga chini tiprasa malaika aro na hamjak mung te chamung mankha Guwahati phaibo a chamung bai a hamjak mung tiprasa tongsak mankha even tiprasa ne bahai bai kubjak boro dimasa tongma jaga ba chamung hamjak mung mankha phia boro bui dofani hao phaye a chamung a hamjak mung jese lakh crore rang refano abo tei puro nor ne hamjak mung ten chamung haiba manai tongnai abo omulya abo rang bai ri bai sui maya pai maya a hamjak mung te sini tiprasa ni chamung so none hamjak mung tei none achamung tei none suri mung diai mung abono khao sui muituni mukumu wotoni oino baskang ni lama haksal oje lama o haksal lama no bo sampha hai khai sini je imang ni fyokjak hanuk mani a fyokjak hanuk nani a imang ni je fyokjak hanuk mani o fyokjak haslam nani imang no baithang khainani one shot mung no tuyi buskango lengmano lengya masaya hinia wino buskango agoi sekangai thanglai jao jotoni hamjak mung tei jotoni suri mung tei jotoni khairok mung jotoni diai mung norokmo kheli orni borok baike samung tang thanglai de bokrok oi ko rujurino thanglaiyo tei phaide chini palrono boseng senai singlai jao no muskango baskai hambai
hagi te kaisa koktoma mo Saronjitni je bo miao live phai bo okok thairok no saka je bo Bidan Sabha haike Tripura Assembly wo chini Tripura sarongni hamgraini bagui kok je Bangladesh illegal immigrant no horani bagui je task force lamnani bagui West Tripura ni SP je dagi mung rijangmani haike je task force lamjangmani ajago member 15 jon 16 jon slamjangmani haike je Bangladeshi rong no romoi tonnani bagui bong no verification khlainani bagui bong ni document busuk jora tui West Tripura wo detention camp salamnani bagui samung agok jaka hage o jaga o DM West Tripura ni busuk jora tike chai togui tong a samung rok no keda khlaikya butui choliwi tongkha je Tripura sorkar je dagungmani hage je bini kormachari hage je kwbangma yang tolani officer rok je kubuni hasao khlaima hage o jaga khlainani hinui je tabuk kogrmani amrong no kok sungnani bagui assembly wo bo Lisia Farmani tabungni assembly season bo okok thairong no tisanani bagui assembly wo Tripura assembly wo hage amo reject khlai rijaka hinui bo miyawo bini live bo phaiye sapaikya hake amtunya Tiprasani hamkraini bagai je Tiprasani kahamungnani lama hake je illegal Bangladeshi rokno horani bagai amte heke je kok thairok sungnani naikake assembly wo amte heke no rejection khlai rejago hake baksa buksu borok je sungmani je kwbangma je Tiprasa leader rok assembly thangi tamo kok saya nei hake Saronjit bo amo sawo je bini live phaiye Tiprasa rokno je kok sungmani Tiprasa je leader rokno hake amono reason je Tiprasa rok kok sanani bagi to chai togino tongo hake borok list boruo assembly wo kok sanani bagi tomo tomo haipena amo rejection khlai mani bagi a kok thairok tisamia taisi tabung norok nuguni tongkhana CPIM rok je Biharo SIR khaima haike a jaga Bangladesh illegal immigrant hayake je o India ni borogya borong no rutugui je bongni document no rutugui Election Commission of India ni bisingti ke je election ni jorao amte haike hormani Tripura ta hor dihne rally khamini nor kwbangma jaga no nukhna haike a jaga tamo wanchungnai je borok no je illegal immigrant rok tubu ni CPM rok no je kok berjagi tongmani amo kubi kubi ni wanchungnai Tiprasa rok haike amo Tiprasa rok simia kwbangma wanji bosong rok bo amrong no nugui je baksa buksu amo bongni to percentage amsuk bangye chini Tiprasa ni suk bong 100% ni bising 5% rok 10% rok borok chajagya illegal Bangladeshi rok no horam musuk jago haike amoni bagini borok bo chajagyang tung amono Tiprasa rok protest phana khlaitung jesa rally phana khaitung Bangladeshi illegal immigrant no horani bagai haike amti khenyo je bong no naraknani bagai omo kaisa party simia je bongni borok CPM phanang tung Congress phanang tung BJP phanang tung kwbangma bongni borok rok borok no naraknani bagai illegal Bangladeshi rok no naraknani bagai amte hai borok samung khlai tongo haike nang aratam sasinai chini Tiprasa rok no o jaga sanan thangakai chini Tiprasa rok kai politics singsinai chini Tiprasa rok kai o sikango Tripura jik bisram gonjorom freljangna naimani a jaga susie khorsa khornei politics tlangai Tripura mo thana sa hamya sawi tongo mane o jaga ang samani bono takhadi bo jaga no tongdi onyo party ota thangdi hini samani ko gya o jaga hunga kai just nang bono kaisa samung hamya se khlaijagi tonghang kai nang bono bini support khlai nang justice nanan snaide age je o samung hamya khlaini bono se nang hamya sari bono sastir nani nang mawan chungnai party ni kok sanani jaga o sari politics thungnani nangma jaga thungdi age amte haike samung hamya khlaijak tongmani jaga o nangle bahai ke amdi ke saba age amorong no ang phurungna pan phunukliya kwbangma belekhena ekdom kha khamjak amte hairong nungmani bage nang a jaga o saga kai non se dom kirena hai clear nai ekdom khuk sitari ke sane amana ang phunungna nailiya oro tobo khai nang amo hai borok rong ni mukhang nugui mangalak Facebook pano borok mukhang kholobese Facebook thung bongni mukhang mo nugjagya bongni account bo nugjagya private khlaijak haike borok mukhang bo phunuraya bumung bo phunugraya bumung khai baksa buksuni tongo original da kubuja saimia haipeno chini Tiprasa no ba hamya sanai chini Tiprasa je chini Sardebin Morasing je bo pedalia tara thangi tongmani kwbangma Tiprasa rok ni dabi tlangai Tiprasa rok ni je o jaga o yok sama manyang tongmani or satokjak pitokjak khlai tongjakmani amrong no tui bo amte hai borok rok hamya sanai hake nang amono tui comment bina hamya no tui a jaga saga kai nono su ultai hamya han sanai amte hai kwbangma tongo norok bo nugna haike norok busuk jora tikha amte hai je Tiprasa ni bagi kaham nanya rok amte hai comment hamya khainai rok bai norok
mawa laikha comment ni bising tike sahar mano tai nang amte hai borok rong no norok tam sanamo chung comment ni bising tike sahar mano haike o video no sajak tongkha like ready tai o video no share khlai di joto tiprasani thani no sogitu haike party hini thingi tongnero nijini dofano wanchu ya oro illegal bangladesh ro habachini tiprasarok gelegi tongmani amaro no wanchu ya bong ajaga bo o video soginya ni tuye haike subscribe khlai di channel lo hambai kaham tongbadi khulumka.